Ó Allah. Loge to beggín hái felaiyé. Bic mara foribó fónla. Gula beggún zori fori giyói. Inti sói sai idi ine beggín borbat giyé goi. Sena ullare hoiyóre uggúa bicór botol anai fare né sai. Aziya hítare góror mazé 10 bosór foijjonto así de. Ham gorí gorí ore somosya nai. Bát tún óile hái farir. Ítar ekkán hotá gán hoi sai. Ói Adicca, ikká sai? Tui aiccós né ki? Aññí yó tor hañsé zaidde. Ketir mazé loge edde fuga hái felaiyé, bic mara foribó. Accá, endin bad de beça. Añáttu thiañ lager. Toi sói toi ar bera tara beggín tuli sa, 10-20 gide né ki óne sa. Añáttu thiañ lager tátollai. Ketir mazé loge edde fuga hái felaiyé. Ziín sói dóijjil, kessú zori giyói, ar kessú foñsi giyói hédduror mazé. 5 kezi ódde noóibo, fura ketittú tulí lodde nái. Ki hoiyós de? Tar mane tui bisi felaiyós diri? Aññí beci de noó, ere ketir mazé one soóna zaiyóre. Kessú nái, loge hái felaiyé de. Tuáñrar nan foóir ókkole beci hotá zane. Añáre eto kissú nobuzás. Hare biccót de zaiyóre thiañ liyai. Beci de noó, kosóm háiyore hoóidde one biccác goró. Jiníc iín borbad giyói de. Beci accíl, loge hái felaiyé de. Añáre eto kissú nobuzás. Lati no bati eto duro. Ite hondilla misá hotá hoó deikkén né? Aññí ekkána sai, gula keén nai de. Ó, sai. No ki re? Iín to gula gala beggín to loge to fuga hái feler. Tar mane Azizor loi endilla bebohár goijjé de no, añáttu búl óiye. Aññí to no zani no sitiyóre hoto kissú hoi félaiyi Azizore. Tar monor mazé hondilla hoctó aiccé, Allah bade ar kiyó no zane. Aziz! Ó Aziz! Abar kiyólla dhaker de no hoóbo. Thiañ kúzar de aññí beci hoiyóre aññí thiañ hontú aintam. Honíkkattú udáttú dólloi fari no hoóbo. Yá to bálai gorí ore aññí ducí boni gelam boi. Dacai. Ó Allah, théng báñgi giyói. Kiyólla dhaikkó de bái? Aziz, aññí no buzí de. Aññí zaiyóre saiyí, gula gala beggún loge de fuga hái feler. Aññí toré golot buli tháijji de. Éilla ham aññí honódin no goríyo. Allaye añáre honódin no gorók. Aññí bái, e zediggín kéti asé, ín beggín añár nizor kéti, éilla gorí ore aññí etodin ham gorí giyí de ínor mazé. Honódin ekkán onorár hotá sára honó ekkán jinícor mazé aññí át no di. Aziz, tui añáre maf gorí dis. Asóle aññí no buzí de. Asóle keéngorí buzítam? Añár diyan to añár mon diyan beggín eçé gemor mazé fori giyói. Hétolla buli tolla aññí endilla háraf bebohár goijjí de. Gem hoódin maincór mukóttu fúinni de bicí hóraf jinis bóle. Híin no kélaiyó. Híin kélailé nizoré nize siní no faribá. Nizor góror terfal góror dá besi féla foribó. Éilla uggúa cómoi aibó, hé gem híin kélailé. Aziz, aññí etodin no buzíyore kélaiyí de. Aijjattún lóti Ar honóttor nofélaiyum. Ar tui ze hotágan hoiyós, énnan añáttin demagot góille, dilot góille. En óile duní bái ekká digin zotno gorí, añárar laif cúndor óibo, acá na. Accá, thík asé, ar boóut ham goijjós, tui ekká górot zaiyóre rest lo, ar tui ar ekkána gorí age ki hoiyós de, bicór hotá hoiyós, añí bazarot zaitó, tui abicót bic loi aiccúm tolla bine. Ar ki ki ladde añáre hoóinne, añí loi aiccúm. Ar ekkán hotá yá mone rakís, tui górot za cúndor gorí, ar ehón zedigín ham goríyum, ín beggín duní zon miliyóre goríyum, buijjós na? Zará gem kéla, Allaye tará beggúnoré hédayot dan gorouk. Ei gem hoóde híbaye manúicor laiforé dóngco gorí félai fare.